Kumbai, ami ta Soraida Molina Arendel i awe mi ke trese dilanti e poder di papia ku bo mes afirmando lokual ku ta bon. Hopi biaha hende a bisa nos hopi kos dia nos tabata chikitu, na skol nan por a bisa nos, na kas nan por a bisa nos algu, den nos grupo di amigu nan por a bisa algu i e pensamentunan aki a bira pensamentunan ku a haña un lugá i biba den nos mente i den nos kurason. Lokual ku mi ke pa bo sa awe ta ku abo por tin e Poder pa bo por papia kosnan positivo riba bo mes bida. Dios a krea un mundu maravioso, un mundu bon, algu bunita ku nos ta yama e ser humano. Anto komo humano bo ta krea komo imágen i semehansa di Dios i bo ta krea bunita. Pero hopi biaha e bunitesa aki a wòrdu kibrá i a wòrdu destruí dor di pensamentunan di otro hende i lokual ku nan a papia riba bo bida. Palabranan ku bo a skucha, akshonnan ku bo a mira, anto esaki a destruí un parti di bo den bo paden, bo espíritu. Ta p'esei awe mi ke enkurashá bo di papia Bon di bo mes, papia dushi di bo mes i afirmá tur dia kon bon bo ta, kon bunita bo ta, kon inteligente bo ta, ku bo por e kosnan i ku bo por hasiel e bon. Dikon? Pasobra si bo ta kere ku abo lo por, Si abo ta kere ku e kos aki ta bon, si abo ta kere ku bo por mihó, anto bo por krea rondó di bo un mundu ku ta bon i dushi. Paso tur lokual ku nos papia den e universo aki ta bin bèk na e mesun manera ku el a bini, den un otro forma por ta transformá, pero bon ta atraé bon. Si nos ta papia malu, e malu ta bin bek. Por ta transformá, pero e esei ta lokual ku nos ta atraé. Anto tin bia hendenan por a papia super malu di bo, òf nan por a hinka den bo kabes un maldat. Pero skohe semper pa e bon i keda afirmá, Dios a krea mi bon segun su imágen i su semehansa. Dios a krea mi komo un pèrla presioso den e mundu aki. Dios a krea mi salú di mente, alma i kurpa. I ta p'esei e ta importante pa bo keda afirmá i keda afirmá e bondat di Dios riba bo bida. Dios bendiciona bo y cu e bondad di Dios keda semper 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 den bo bida.